Do not bother yourself. La célébration continue. The celebration continues. Relaxez-vous un peu. Just relax yourself a little bit. Et puis nous allons continuer. And then we're going to continue. Juste le temps pour procéder au communiqué. I would just want to proceed the announcements quickly. Alléluia. Amen. Après cette étape, After the announcements, les musiciens, the musicians, les adorateurs the adorators, vont continuer they'll continue. à nous amener dans la présence de Dieu. They'll continue to take us into the presence of God. Nous allons danser. You're going to Ne vous en dance. faites pas. Do not bother Gardez votre yourself. souffle. Just keep your strength. Voici rapidement les communiqués. Let's de la just go semaine. quickly to announcements. Après le service, After the service, il est prié à tous les protocoles it's called upon all ushers de rester pour 2 minutes. to stay behind for 2 minutes. Il y a une communication qui concerne. There's an announcement concerning them. Ne vous précipitez pas, ne vous hâtez Do pas de not be in a rentrer rush to go à back. la maison. Don't be in a rush to go back home. Rassurez-vous que non, Assure yourself that vous allez vous retrouver avec votre leader. you'll meet up with your leader Juste pour 2 minutes. just for 2 minutes. Amen. Amen. Le mercredi, On Wednesday, c'est notre journée d'enseignement. it's our Bible studies day. Nous allons nous retrouver en cet We're endroit going à to find partir ourselves here de 16h. from 4. Le mardi, And then on Tuesday, le musicien the musicians, seront ici pour leur séance they're going to be here for that practice. de répétition à partir de 15h. For that practice around 3. Et le jeudi, And then on Thursday, ils vont se retrouver à cet endroit they'll find themselves pour again leur here séance de répétition for à partir practice de again 12h. from 12. Le vendredi, And then on Friday, c'est notre culte de combat. it's our welfare prayer. Nous sommes invités tous à partir de We 10h30. invite all from 10:30. Ne ratez pas, Do not miss out. ça sera le dernier vendredi. It's going to be the last Friday of the year. Il faut arracher quelque You have to chose. grab something. Alléluia. Amen. Tu ne dois pas traverser Do not cross sans pour autant avoir arraché quelque chose. without grabbing anything. Ne manquez pas cette opportunité Do le not vendredi use that à partir opportunity de 10h, from 10h30. 10:30. Le dimanche, And then on Sunday, nous n'aurons pas le service ici le matin. we are not going to have our service as usual. As usual at 1:30. Nous allons nous reposer à la maison. We're going to rest at home. Mais à partir de 20h But le by dimanche, 8 on Sunday, nous tous, all of us, nous sommes conviés à cet endroit we are coming here in this place à partir de 20h. from 8. Mais notre service But our service, commencera à partir de it's 22h. going to start at 10. C'est question seulement de sécurité. It's just for security purpose. Il faut prendre des précautions. You have to take precaution. Voilà pourquoi nous vous prions That's why we plead with you de venir à temps to come on time, pour éviter To ces avoid. dérangements pour des routes. to avoid the routes and all that. Alléluia. Amen. Venez à temps, prenez votre Come place. on time and take your Et place. à partir de 22h, And then from 10, nous démarrons and then we start our notre service. pays. Alléluia. Amen. En tout cas, faites un effort. Make an effort. Ne manquez pas à Do cette not occasion. miss out our crossover on Sunday. Parce que ça sera un jour transitionnel. It's going to be a transition. Alléluia. Amen. Nous allons pouvoir We're going quitter to transit l'année 2023 2023. pour traverser dans l'année We're going to cross 2024. into 2024. Tu dois traverser avec Christ. You're going to go across with Christ. Alléluia. Amen. Rachetons les jours. Grab the days. Alléluia. Amen. Parce que le temps est mauvais. Because the time is bad, Tu dois recommander you have to recommend le début de cette année the 2024 beginning of 2024 entre les mains de in the l'Éternel. hands of the Lord. Ne le passez pas ailleurs. Let it not pass you Nous, somewhere enfants de else. Dieu, That's children of nous God. devons chercher la protection de We Dieu have à to look cet for the endroit. protection of God in this place. À partir vraiment de 20h, Exactly from 8, question de précaution, precaution purpose, tu viens, tu prends ta place, tu te you reposes. take your place, you rest. 22h, From 10, nous démarrons we start our service jusqu'à l'aube.
Alléluia. Amen. Il y a des enveloppes ici. There's envelopes. Nous tendons vers la fin de l'année. It's towards the end of the year. Une semaine nous sépare avec la fin de l'année. Just 1 week separates us from the end of the year. Par rapport à la bonté de Dieu dans ta vie. For the goodness of God in your life. Alléluia. Amen. Tu ne manqueras pas quelque chose à offrir à Dieu. You're not like something to give to God. Il t'a offert gratuitement les souffles de He vie. has offered you gratuitously the breath of life. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi tu dois amener quelque chose You have to bring something comme action de grâce. as thanksgiving. Cette enveloppe-là, This envelope, tu dois prier. you have to pray. Ce que tu vas déposer à l'intérieur, What you're going to put inside, ça sera ton sujet de prière pour it's going l'année to be your suggestion of prayer 24. for 2024. Ton souhait, ton désir. Your wishes, your desires. Ce que tu veux, c'est que l'Éternel accomplisse dans ta vie. What you want God to accomplish in your life. Alléluia. Amen. Chacun de nous Each one of us prendra cette enveloppe should take this envelope. et tu la remettras le dimanche. We're going to pendant bring notre it here veillée. on the 31st of our crossover on Sunday. Alléluia. Amen. Comme ça, les protocoles vont pouvoir nous aider. The ushers will help us to distribute the envelope. Distribuer ces enveloppes. Chacun de nous Each one of us, a une raison vraiment de célébrer. they have a reason to celebrate Tu Christ. vas prendre cette enveloppe. You're going to take this envelope. Tu mettras ce que Dieu a mis dans ton cœur You put what God has placed in your heart comme signe as a sign de reconnaissance à of of showing gratitude to God what He has done. Amen. Amen. Distribuez ça rapidement. Can you distribute the envelope quickly? Je pense que chacun de nous I'm sure it's each and every one of us that will get one. Alléluia. Les couples, Couples, la famille, the family. si tu es singleton, If you're single, alléluia. amen. Prends l'enveloppe. Take the envelope. Tu vas mettre quelque chose. You're going to put something. Alléluia. Amen. C'est qu'il y a la dimension de la grandeur de ton Dieu. This is the dimension of the greatness of your God. Tu as besoin de ce que l'Éternel fasse quelque chose dans You ta want vie. God to do something in your life, Tu veux ce que l'Éternel débloque la situation. to unblock a certain Et situation. l'année 2024 That 2024, soit différente it should be different de celle de 2023. of the one of 2023. Prends, c'est une action de grâce. It's a Thanksgiving envelope. Alléluia. Amen. On va prier pour cela. We are going to pray for it. Alléluia. Amen. Et je crois que ça sera le déclenchement de grandes victoires dans ta vie. I believe it's going to be an unbroken chain Dieu in va your life. pouvoir débloquer. God is going to unblock. Alléluia. Amen. C'est vrai, nous voulons aussi offrir We also want to offer à notre Dieu. to our God. La Bible dit, The Bible ne says, présentez pas une main vide. do not present Him empty-handed. Ce que tu as réservé à ton Dieu. What you have reserved for your God, Ce précieux cadeau. this precious gift. Alléluia. Amen. Qui témoigne ton amour envers ton Dieu. That it shows love to your God. Tu vas tenir ton offrande. You're going to hold your offering. Et tu vas commencer à intercéder en faveur. And you're going to start interceding in your favor. Que ça soit une source That it should be a source de déblocage. of blockade, Que tu ne manques to rien. unblock, sorry. That you should not lack anything. Que ta main That your hand soit toujours remplie. should always be filled. Afin que tu aies quelque chose à offrir à notre That you Dieu. should always have something to offer to God. Alléluia. Amen. Pendant que nous allons offrir à notre Dieu, As we're going to offer to our God, j'aimerais que les musiciens, I want les adorateurs, the adorators passent déjà à l'estrade comme ça. to go right into their positions Nous allons offrir avec joie so we can offer with joy. et nous allons continuer And we're going to continue avec notre célébration. for our celebration. Alléluia. Amen. Nous nous tenons debout. Can we all stand? Chacun de nous Each one of us teste son offrande. hold our offering. Tu vas prier pour ça. We're going to pray for it. Alléluia. À cela nous demandons We are asking of
Papa Moses, Papa Moses, de pouvoir prier pour les offrandes. to come and pray for the offering. Apprêtons-nous. Nous allons prier. We're gonna pray. Seigneur Père de gloire, Lord of glory, Père de miséricorde. the Lord of misery. Et comme itango ya mabonza. It's our time for offering. Yozali koloba ete. You say that Toya na ndako na yo mbele. we should not come into your house empty-handed. Yesu Kristo nzambe na bomba. Lord, Toza besoin ya kopesa mabonza. we want to give you offering. Tika ete liboko nyonso. That what's so Oyo in kozala hand, nesika oyo mpona mabonza. that's going to give offering to you. That you bless in the name of Jesus. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Amen, amen. Amen. Nous offrons avec joie. Are you guys ready to serve? Are you guys ready to praise the Lord? Are you guys ready to praise the Lord? It's like y'all forgot about the preaching. Can you please stand? Let's praise the Lord together. It's a celebration, beloved of God. We're not in a funeral. We're not in a quarantine. So I want you to manifest your joy. Manifest your joy. Come on. Stand up, everyone. Let's stand up. Let's stand up. Let's go. Ngaina yembela kombo nini nzambe bikama papa. Ngaina yembela kombo nini nzambe bikama papa. Na ukiposa kopina manina ya lola papa. Ataba kai maboko
Yes.